Ndiyanamkela kwakhona. Ndifuna ukwenza eminye imizekelo ukuze sikwazi ukucacelwa zezi zibalo. Masenze omnye umzekelo omtsha. Mandisuse lo ubhalwe apha kuqala. Siza kuthi sizobe unxantathu kwakhona. Ndizomzoba lo nxantathu ahluke kancinci kule ndlela siyiqhelileyo ukuze nizokhe nibhideke kancinci. Masithi elaa qondo lipha phezulu ngu-0.36. Uqaphele ukuba eli qondo silibhalela kwimo ebizwa ngokuba radians. Ze eli cala lide, mandithi eli cala mandilifake umbala sizotsho silibone uba ndithetha ngeliphi icala. Eli cala ndilifaka umbala ngoku, umlinganiso walo yingcambu ka-73. Umbuzo wam uthi, ngubani eli cala ndilifake umbala oluhlaza? Mandifake umbala. Ngubani eli cala ndilifake umbala oluhlaza? Besiwenze njani umzekelo ofana nalo ngaphambili? Into yokuqala ekufuneka siyenze kukuba sazi ukuba ngawaphi amacala esisebenza ngawo. Ingaba leli cala iqondo livulekela ngakulo, eli limelelene neqondo u-90, okanye lisecaleni kweqondo esisebenza ngalo? Ngolo hlobo siza kuthi sazi ukuba ngowuphi umsebenzi wetrigonometry ekufuneka siwusebenzise ukufumana ulwahlulo lwamacala kanxantathu. Siyalazi eli cala lide, silinikiwe ukuba liyingcambu ka-73. Siyalazi iqondo lethu, yaye eli cala silifunayo leli cala iqondo lethu esisebenza ngalo livulekela kulo. Loo nto ithethe ukuba sifuna elaa cala libizwa ngokuba opposite. Loluphi ulwahlulo okanye umsebenzi esinokuthi siwusebenzise? Masibhale eyona nto sihlala siyisebenzisa kuqala, SOHCAHTOA. Siyalazi elaa cala lide, masilibize ngokuba H. Sifuna elaa cala iqondo lethu lithi livulekele ngakulo, eli cala masilibize ngoba ngu-O. Loo nto ithethe ukuba sizosebenzisa uSO, ngoba uthi uSO uthi isayini weqondo esisebenza ngalo lingana nelaa cala iqondo lethu livulekela ngakulo, uze uhlulahlule ngelaa cala lide. Sizokuthi sibhale usayini weqondo u-36. Ukhumbule ukuba eli qondo u-36 libhalwe lakwimo ebizwa ngokuba radians. Lingana neli cala silifunayo, eli cala iqondo lethu livulekela ngakulo, masilibhale ukuba masibhale u-O no-P P, siyazi ukuba iyonke le nto leyo imele le nto sibiza ngokuba opposite. Siyayazi eli cala masukuba silibiza kanjalo. Sizoba neli cala iqondo lethu livulekela ngakulo, size silihlulahlule ngengcambu ka-73. Siyayazi ukuba elona cala silifunayo lelaa cala iqondo lethu livulekela ngakulo. Ngoko ke sizawuzama ukuba eli cala lime lodwa, sizokwazi ufumana ukuba ngubani impendulo yalo okanye ngubani umlinganiselo leli cala. Siza kuthi siphindaphinde macala omabini ngengcambu u-73. Sizoba necala lethu, iqondo lethu elivulekela ngakulo lilingane nengcambu ka-73 ephindaphindwe ngosayini weqondo lethu u-0.36. Kwakhona andazi ukuba ngubani usayini 0.36 ngentloko, kodwa ndiza kunixelela apha ukuba ngubani. Ungathi usebenzise itafile okanye isibali-manani, siza kuthi sikunike le mpendulo ndiza kuthi ndininike yona. Sin weqondo u-0.36 ulingana no-3 ophindaphindwe ngengcambu ka-73 waze wahlulahlulwa ngo-73. Isibali-manani besiza kuthi sininike inani elide, kodwa eli nani nalo Liyalingana neli nani ndithe ndalibhala apha. Masifake ke impendulo yethu kwisibalo sethu sizokwazi ufumana icala lethu iqondo lethu elithi livulekele ngakulo. Sizoba nengcambu ka-73 uyiphindaphinde ngo-3 ophindaphindwe ngengcambu ka-73 yaze yahlulwahlulwa ngo-73. Siyayazi ukuba ingcambu ka-73 uze uyiphindaphinde ngengcambu ka-73 ithi isinike u-73. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-73 ophindaphindwe ngo-3 waze wahlulwahlulwa ngo-73. U-73 no-73 bazohlabana. Loo nto ithethe ukuba siza kushiyeka no-3. Icala lethu elithi iqondo esisebenza ngalo livulekela ngakulo, umlinganiselo walo iza kuba ngu-3. Ukuba besifuna elinye icala, eli lesithathu, zimbini iindlela zolifumana. Singathi sisebenzise umgaqo wethu obizwa ngokuba Pythagoras. Lo uthi u-A onyuswe ngo-2 ulingana no-B onyuswe ngo-2. Uxolweni bahlobo bam, u-A onyuswe ngo-2 umdibaniso no-B onyuswe ngo-2 ulingana no-C onyuswe ngo-2. Okanye sithi sisebenzise i-trigonometry. Masisebenzise i-trigonometry, ulwahlulo lwamacala ukutsho. Sakugqiba siphinde sisebenzise lo mgaqo wethu ubizwa ngokuba Pythagoras, kwenzele sizobona ukuba ekugqibeleni sifumana impendulo efanayo. Mandicime kuqala lo mzekelo besiwubhale apha, ndizawukwazi ukutsho ndibhale okanye sikwazi ubhala isibalo sethu sizokwazi ufumana ulinganiso lwecala lethu. Singasebenzisa noba ngawaphi amacala. Singathi eli cala leli cala lisecaleni kweqondo lethu, aze yena u-3 abe leli cala iqondo lethu livulekela ngakulo, ukuba sisebenzisa iqondo lethu u-0.36 okwimo ye-radians. Ukuba sisebenzisa la macala omabini, eli cala lisecaleni kweqondo lethu neli cala iqondo lethu livulekela ngakulo, siza kuthi sisebenzise ulinganiso lwamacala olubizwa ngokuba tangent. Sizokuthi tangent ka-0.36 ulingana, siyayazi ukuba ulingana nelaa cala iqondo lethu livulekela ngakulo, iza kuba ngu-3 ohlulwahlulwe ngelaa cala lisecaleni kweqondo lethu u-A. Ingaba ikhona enye indlela ebesinophinda siyisebenzise? Ewe, ngoba kaloku siyalazi nelaa cala lide. Loo nto ithethe ukuba kwakhona singaphinda sifumane olunye ulinganiso lwamacala esinokuthi silisebenzise ukufumana eli cala lethu lisecaleni kweqondo. Singathi sisebenzise ukha. Ukha kaloku uyasixelela ukuba ikhosayini yeqondo ilingana nelaa cala lisecaleni kweqondo lethu uze ulihlulahlule ngelaa cala lide. Sizoba no-cosine 0.36 olingana necala A ohlulahlulwe ngengcambu ka-73. Masimbhale ke uSohocothoa lo kwenzela uba siza kukhumbula olu lwahlulo lwamacala ndithetha ngalo. Siyayazi ukuba utho usixelela ngetangent, le isixelela ukuba elaa cala iqondo lethu livulekela ngakulo ulihlulahlula ngelaa cala lisecaleni kweqondo lethu. Aze ukha asixelele ngocos osixelela ukuba elaa cala lisecaleni kweqondo uthi ulihlulahlule ngengcambu ka-73. Masisebenzise olu lwahlulo lwesibini. Siza kuthi siphindaphinde ngengcambu ka-73 macala omabini ukuze sifumane u-A ezimele yedwa. Sizoba no-A olingana no-73 ophindaphindwe ngecosine ka-0.36. Kwakhona ndizanixelela ukuba ngubani ucos 0.36. Ucos 0.36 ulingana no-8 ophindaphindwe ngengcambu ka-73 waze wahlulahlulwa ngo-73. Masifake eli nani kwisibalo sethu. Sizoba nengcambu ka-73 ephindaphindwe ngo-8 ophindaphindwe ngo-73 waze wahlulahlulwa ngo-73. Siyayazi ukuba ingcambu ka-73 uze uyiphindaphinde ngengcambu ka-73 isinika u-73. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-73 ophindaphindwe ngo-8 waze wahlulwahlulwa ngo-73. U-73 no-73 bazohlabana, size sishiyeke nomlinganiso ongu-8. Loo nto ithethe ukuba elaa cala lethu libizwa ngokuba A, linomlinganiso ongu-8. Ukubonisa ukuba yonke into iyasebenza, mandithi yonke indlela onokuthi uyisebenzise izakuthi ikunike impendulo efanayo kwakhona, singathi sisebenzise umgaqo wethu obizwa ngokuba Pythagoras Theorem sijonge ukuba ingaba ngokwenene le ndlela siyisebenzisileyo iyavumelana na nalo mgaqo. Siyayazi ukuba kufanelekile ukuba amacala wethu amafutshane xa siwanyusa ngo-2 size siwadibanise alingane nelaa cala lide. Masijonge ke bahlobo bam ukuba ingaba yinyani na lena apha. Sinecala u-8 silunyuse ngo-2 size silidibanise necala u-3 simnyuse ngo-2. Ukuba uyawadibanisa la manani mabini, uza kuthi ufumane ingcambu ka-73 enyuswe ngo-2. Ingaba yinyani na lena? Sizoba no-64 umdibanise no-9. U-64 umdibanise no-9 usinika u-73. Loo nto ithethe ukuba isibalo sethu ngasekhohlo siyalingana nesibalo sethu ngasekunene. Ndiyathemba ukuba nicacelwe ukuba noba ungasebenzisa eyiphi na indlela ungathi ufumane impendulo efanayo. Ningathi nizame nezinye izibalo. Ndiyathemba ukuba nisonwabele isibalo sethu. Enkosi.